Uyanifila man, uyanifila man. Yeah, mamela ngikwazi ukuyekela undahlekela yebo uyanivalela ndikwenze ntoni nje wanjikela mna ndasixelela apho ufa khona nje ndakulandela ngoku ndiyakulilela undivisa kabuhlungu mke ngenye indlela sukunifowunela manikwanele ndiyakucapukela andiyekela noma nokhalela nakoyamkela uzewastela ngexesha ne-SMS undenzela sendamuvela kumajomela yamkele ndakucela cela undenzele favor udelete ezopika kusekho nendidibanisa nawe and usikhangelele ijiki naleyo betha umlozi ingasekhaya iyandidike enye into 14 indimithi namhlanje bensekliniki ndavele ndoma ndakhweneka emphefumlweni ndazibeka ihlanze ebusweni ukuba ndisiva ndikulileni ndiye etywaleni kanye ndinsangweni kanye engcwabeni cause emhlabeni andiyonto ungekho kum empilweni vele ndayehla dleni ndoqondwa kwi-pills noba mandikhathaze kumphefumlo mna noske ndimkisa ndazithatha zonke ndoqondele ekamereni ndabhala lo letanyana ndazigibisela emlonyeni ndathi ndivula amehlo zizikhalo phezu kwam nangusista wam ukhala kabuhlungu ndiubuza ngam kuthiwa uhlala nam kwenzeke ntoni uxabene nam xa ndishukumisa ihlanza wathi kwanele thetha nam sistere ndikhulule iskiphu njonge esifubeni xa jonga hayi bukwenzeni lo mntana semagareni sistere ndibhaqa ekuseni lo mntana ndibuye emcilweni ekhatshwe emvuleni yibhesfriend yam ebuye ekuawuteni ndilapha ngenxa yakhe sendifuna uzibulala ngoba qhobe ndikhala intliziyo yam obesonzakala andikwazi umlibwala ukuthanda umntu ehlobo mna bendiqala kunzima ndolala intliziyo ingathi ityiwa nginonkala andifuna uxoka bendizidlahlele kuye hayo ndimoshe kakhulu azange baphinda buye all along bendizibhanxe ngencosi ndide ndivuye lamjita bendimbhaqa naye kanti umithiswe nguye. Yeah.